Dadi sofa marwah, sofa siji. Sofa marwah. Bareng ngomong wis bar. Sakmene aki sing kuat aku tok. Bar ngomong ngono kesemper. Ya nganggo teori bakul serabe wis sak tangkep itu sitok. Tak cara aku mau lho, gara-gara mutawiyah. Orientasine lho nek gara-gara rasa terangno orientasine opo. Jadi ora kok ben nerangno. Wah lucu-lucu Mas, mau haji. Kulo nu asline ra mutawiyah tapi kan sering ditakoki, piye Gus wis kadung ngene piye? Sing kok dhuwit kowe takok wong. Nah sing sepele-sepele ngene iku lek wae sing sepele-sepele. Ape tawaf Mas, ketemu bakul ketu Turki, mbok ketu kan dijajali. Ayo terus mutawif bengak-bengok. Lah ape tegas rawani sing bayari. Lah iku mari perkara kan ape tegas rawani barang iku. Perkara ya. Nah sing lomo kan gak sekedar bayar resmi. Salam templek barang iso mari rawani ngloroi kan iku, Mas. Lho kandhane ngaku. Sampai tambah. Nah sing jenis lomo, Mas, ora sekedar bayar resmi iku, Mas. Sampai tambah. Yo, sampai tambah. Serah raine mutawif malah. Mbah. Kuwi bangga mbek pangeran. Wasofaga tahu aliyah bi ana ghafur. Bangga. Gak ngono tutup agama. Cara Allah gak maklumat mau ghafur. Terus ngono kok nyeritakno. Nabi ibadi ani anal ghafur. Wes wakaf tok ngono enek. Wana adapi kena. Wes Nabi ibadi anni anal ghafurur rahim. Sampun Gusti, sedekah. Wes wakaf. Nabi ibadi anni anal ghafurur rahim. Sedekahul azim. Ngomong kok jam. Wedhus nang koyo kucing. Cilik. Wong diangkat ngene iku kena kok. Mbok wedhus kondi iku. Oh, ada. Tapi kok wedhus ini? Wedhus bateran sing biar wedhus. Yakin hebat tenan pangeran. Karuan agama salah pahami ngono tetep maklumat ghafur. Gak ngono tuntas ya yakin. Pama mangkote apa liladina kafiru ketu kafir ibaraka kang sisi sira nafakati sisi sira mutina hale padha menteleng kabeh halun muti minadzari sing wong sing langkuna peninggalan. Surga menteleng no. Menteleng ku napa delok secara serius sih. Menteleng nak bahasa kasare mendelek. Kayak wong nagih lho, Nip. Kayak wong nak wayah bojone apa? Menteleng ta mendelek? Misale kowe wayah bojomu apa? Mendelek ya? Ana wong kaya konangan, terus sing wedok delok jenenge apa? Mlakot ya. Lah nak wong nagih utang apa? Mendelek. Yes pokoke bangsa iku lah, pokoke bangsa sing masalah iku. Anil yamini. Sangking sisi kanan wa anis shimal lan sanging sisi kiri ukurane minggat dan sira izina terkali kelompok-kelompok. Ya izina kali kelompok-kelompok apa halun ya dadi hal edan kan. Jamaah dadi kelompok-kelompok, maknane khilakon atau halakon. Sakjane maca sing bener halakon, tapi kadung terkenal iku hilakon wis anut sing umum wae. Kowe ada mikir sing bener ta salah. Penting Islam meneh. Ya kulo padha ngucap sapa ngakeh istidan hal nyek kudu muni kan muni kabeh la inda qala haula. La inda qala nang manjing sapa lam kono kabeh aljana teng swarga lanat bulan iki bakal kita hak jan. Problem sedurunge kabeh. Jadi jare wong kafir-kafir ana Amar Bilal mlebu swarga apalagi kita orang terhormat malah banget mlebune. Dadi swarga dianggap kasta sosial kayak buyute. Terus kala dawuh sapa wa taala ayat ma'ukul ini.
Ayat mau nonton seneng sapa kulum mriin saben-saben awawan misange kabeh ayat sekolah ento dilebokno sapa mriin jannatan imin ing swarga nak. Kalau aja mengkono. Rofun iku ngilangi lagu maring kufar antoma ing sangking toma kufar bisa nanti ing dalem. Wong ora tau ngamal agamane kliru arep-arep. Dan aku kan ke agama bener, ora bener untuk ngedol sithik. Tapi kan agamane. Ina satu ning sun kolak naiku gawe sun gumen kabeh kau irijim kaya dene liyane kabeh tak gawe masang opo ya alamuna kang ngerti sapa maknane minutopin saja mani kok mletemu ngono ora eling tasalusulmu ilmu mani kala isma umum ora iso den kumeciri apa bidalika kelawan mengkon-mengkon al-khalqu min mani fil jannatin dalam swarga materine mani sing materine mani sing biji no mosok kepen nutu swarga mok bermodal materi sing iso ya wa inna wa yatma mesti toma iya apa biabil jannah fitakwa kelawan takwa. Karena surga itu sakral maka bisa memasukkan ke surga hanya kesakralan rupane takwa. Fala usim mongko sumpah sopeng sun lau tela zaidatun zaidah birob bil masyariqi lan pangerane pira-pira arah wetan wal maghrib lan pira-pira arah. Jadi Allah nyebut kadang ngendikan Rabbul Masyriq wal Maghrib, kadang Rabbul Masyriq ini wa Rabbul Maghrib. Itu semua karena sisi timur itu ya semua sana itu kan timur, saya ulang lagi ya, semua sana itu timur, semua sana itu barat. Nah, melihat ini ya Rabbul Masyriq, tapi sama-sama timur karena ada matahari kadang kan timur dari selatan. Misalnya matahari dari terbit hari ini timur tapi timur yang utara. Ada yang timur yang dari selatan. Sama-sama matahari terbit dari timur tapi kadang timur utara, kadang timur selatan. Sehingga itu melahirkan musim-musim tertentu. Nah, kalau melihat gitu berarti ada timur-timur yang lain. Ada masyrikan, ada maghriban. Nah, timur songkok lor, timur setengah lor, timur tengah, timur kidul, nah berarti Rabbul Masyariq. Ya kok iki lho, sing hasud-hasud kowe lho niku kan timur. Sing hasud to hae. Lah iku ana timur lor, kidul, tengah. Makanya ya kaya ning iku lho Mas, kaya ning gone apa? Arab itu. Nak darani bahasa Arab kan Asyirkul Ausat toh. Middle East itu kan maksudnya Sirkul Ausat timur tengah. Dibanding barat itu timur, tapi gak terlalu timur. Akhirnya darani timur tengah, Asyirkul Ausat kalau kata Asyirkul Ausat. Paham ya? Ya sekali ngono. Kok ngene iki lho, kere tapi ora terlalu kere. Lah iku Al-Fakrul Ausat yo. Sedengan. Nah, delok dolanane numpak pesawat Mekah Indonesia ya sugih. Tapi barang ketemu sing utangi kok melungker. Wah, iku ya. Ya iku Asyirkul Ausat yo. Artinya kalau melihat ada timur sana-sana berarti Rabbul Masyariq. Nah, kalau Rabbul Masyriq ini malah jelas, aturannya lebih jelas. Sama-sama timur kan kita bagi dua saja. Timur sebelah utara sama timur. Ya sudah, makanya di Quran pernah pakai 3 bahasa dia. Rabbul Masyriq wal Maghrib, Rabbul Masyriq wa Rabbul Maghrib, dan iki Rabbul Masyariq wal Maghrib. Aisyam siti kesesen ngenge wal qamari lan bulan wasail kaakib lan sekene berapa. Kok bengi mulai siji mulut ae. Wah, seneng to kae. Gak kabeh iki yo seneng kabeh seneng Kanjeng Nabi kok. Cuma liyane luwih tulus gitu ae. Kabeh ku surur bi Ahmad wah, surur. Cuma iki kabeh mukhlisina lahuddin. Coba sing kono. Nek kono buat arah. Inna satu menit kita lakodiruna yaktine sing mampu kabeh. Ala nubadilan to ganti ingsun nak titik sing nekane ingsun dalam intine kabeh khairan kabeh minun tinimbang. Nak wong kafir mlete nemen-nemen dawuhe pangeran saya setiap saat bisa mengganti komunitas itu dengan komunitas yang lebih baik. Pamanan lan ora ana kita masukin kelawan den kalahno kabeh bimu ajizina tegese kelan apes kabeh ang dari tema kono kabeh. Saya melani tafsir yo repot. Maknanya Mas Bukin sebetulnya lebih tas bimuk jazin. Kita nggak bisa dikalahkan, apa? Apa? Wa manahnu Mas Bukin yang dimaksud Allah kan saya nggak pernah dikalahkan. Didahului maknanya kan dikalahkan. Nah mestinya tafsirnya bimuk jazin, apa? Nah, nggak bisa diapes no berarti ora apa. Ya wes saiki bi ajizi. Nanti kamu kandani maksudnya ngamuk malah melok ngarang ngono. Cuma normale Mas Bukin kan isim maf'ul. Mestinya bimu jazin.
Tapi mukjaz itu dadine yo aji. Padha wae. Sebenarnya sing maca pinter ya tetep dadi ketok pinter. Ono Imam Suyuti, wong karuan dimas mungkin susah opo sih. Kayak gue ini, kere tadi kere kan. Asli lagi. Orang ono sing ngerekno wis. Asli ya? Asli. Mas, udah duit ada lagi kayak Mansur sih. Ya, ini nganggep duit lagi doanya sering di duit. Ya aku menangi Mas, nah acara-acara call mobil sih barang mewah. Saiki mbok rentalan bunyi lah kok sawangane wis oke Mas ya. Dise agar kole kiai ini udah medun kobus grudu-grudu. Saya kira usum Mas. Jok agama laris iku. Apa wae pilkada lu waris yo. Tes ya. Tes yo. Ana TS ana TL yo. Padar mengko ngembaro sira ing wong akeh utruk sing ngembaro sira ing wong akeh ya kuduna hale njlurup apa. Ki kuna manane surup sapa wong akeh ibatin ning batile wong akeh. Abulan dolanan sapa wong akeh fitunya mungkin warna kono jare pangeran warna kono. Pak mati dhewe mak warna. Hatta yulaku sehingga metuhi sapa wong akeh yal kau tegese metuhi sapa wong akeh. Ya mau dinane kabeh ala dirupane ya ajuna kan den ancam sapa wong akeh fil yaum diancam ala azab ing siksa. Jadi pangeran nak secara Jawa lho, nek kaku ati mbarno kon sampe nak mati dhewe. Mulane ki ngadepi barang batil nek kaku ati mbarno kon. Jebule moe nak mati dhewe. Jebule sing mati kowe sih. Ya sing batil kowe. Sing wani aku kualat, sampeyan cepet mati, jebule mati sik. Kualat dhewe. Wis to nek wilayah iku mbaro, wilayah pangeran. Anggo bari istirahat, bari maca surat Nubin dikereng bareng macem urip. Lah kene dididik apian mbek Kanjeng Nabi Muhammad dididik apian. Ya, koro-koro macak kereng wis sawangane diwibawa. Lho kula lagi seneng kowe, Mas Bindo seneng. Maksudnya keren lho. Menang kalah ngemamuk. Cocok. Lah kowe model apa nek orang tapi gak keren. Gak misale ngene lho, misale bojomu ngamuk kowe modal nyukupi dhuwit kan gak. Tapi nek ketok kereng kan kono ya wedi mikir. Wes lah iya. Tapi aja naboki ne. Gak oleh. Iso dilapor. Deman medeni nak duwe dhuwit ora gak. Mosok demane wong kire medeni gak ya? Gak blas ya. Nak wong iso nafakoi nyukupi bojo udah mandi. Kire-kire ngene iki. Ya nanti nak kakuati barang batil itu kadang beno. Nanti ketemu dino sing mereka kena siksa. Maksudnya yang beno itu mati. Nah cara bapak anak andani aku barno kalau sangar gak nyunggi apa? Gerdu. Atau orang kuno ngergak man pager. Nyunggi gerdu. Nah. Oh, nang kuno anak andani barno gak nyunggi gerdu. Tenang ya, udah kuno. Udah rileks nganggep dunia ribet saiki. Oh, Islam ini salah, Islam ini salah. Ini kisah apa? Gue jalan. Harus paham kalau ndak, gue harus paham. Gue ya gue wae, cara mantek, gue ya gue wae, gue kok kudu pak. Islam ya Islam kok syaratnya pinter ya ora ono. Mangko lelek liwah ya Islam.
Dakwah, yang kedudang dai yo. Dakwah. Kok kon ikhlas? Ya nyoro ya. Tawaf ya tawaf ae, tapi aja kon ikhlas. Kon ikhlas ya nyoro. Bayar ikhlas. Drengki aja nemen-nemen. Misalnya ra ono jasa-jasa ngene iki yo bingung kok. Berat yo. Berat. Ya tenan Mas, cara ora ono biro-biro ini wong kepen umroh ya repot ya. Repot. Sudah bae mesti ya ma yakhrujuna dinane metu sapa ngake menat ajdas sing boro-boro kuburan. Ail kuburi dikse boro-boro kuburan suran kali cepet kabeh menuju ilal maksari mari masar. Masar nggon hisab. Nggon penggiringan maknane hisab ka ana nggo jeneng akeh ilanu subin maring simbol atau patok. Wa fikiratin bidomil harfen ilanu subin. Aisya'en tegese perkara atau seun huwa seun perkara mansubun kang den dijekno. Kaalamin kaya dene gendera. Aurawiyatin kene ora riwayat. Aurawiyatin to tegese napa? Gendera. Kayak sampean riwayat Arawiyah. Roya. Ya kowe riwayat Roya Aurawiyatin utawa Wah, riwayat mbahmu. Riwayat uripmu sing pedes iku. Ora de bojo, ora de. Ayo rasa urip niku rasa diriwayat. Yo viduna iku kesusu kabeh Esrauna cepet-cepetan kabeh. Khosyatan terkali ino dalatan sino babsor peninggal-peninggal kabeh. Dadi dekne mlayu karo arah bareng menuju ke titik jebule titik sing dekne kena akhirnya terbelalak khosyatan absor. Tarhaku ingkang ngliputi hum ing kabeh taksya sing ngliputi ing kabeh apa dilatun kehinaan. Ya wis kaget kan dekne mlayu-mlayu tenanan jebule malah menuju ke titik adab. Akhirnya terbelalak kaget wis sumpeke kaya apa tarhaku ngliputi ing kabeh taksya sing kabeh. Ngrungkepi hum ing kabeh apa dilatun kehinaan. Dalika uta mengkono-kono dillah utawa dalika uta mengkono-kono madzikira minal kabeh iku al yaum iku dina Allah dirupane yaum kanu kang ana sapa akeh ya aduna den ancamno sapa akeh dalika ing mengkono-kono ada utawa dalika uta dalika mutadun maksudnya ana ana akeh ya aduna den ancamno sape dalikal adab mesti leren sele dalikal adab saiki nerke dalika uta dalika iku Namun sekarang yu adun kan tiga maf'ul bih. Yu adun nafihi al adab. Maksudnya ragilem ya nambahin apa? Sajane kan karek nambahin kanu yu aduna fihi al adab. Terus lagi ngendikan dari kamu mubtadaun wa ma ba'dahu. Tapi beliau gak gelem ya wis tak tambahi dhewe pokoke. Tapi yang ngarep-ngarepe ono ya. Lah aku ya sik eling, aku kiai tenan maksudnya. Lho sing ngarep lho yaumuhumul ladzi yu'adun fihi al adam. Lho aku kiai tenan ini pra mikir dhuwit aku. Bedane kiai tenan mbek ora kan iku ha. Akhirnya tenan iku entuke sing dipikir iku ora kok bener ya. Kok guyu. Cerita. Nah wong apik iku mikire iku nyenengno pangeran. Nah rapati apik nyenengno awake. Ya yo aduna den ancamno sapa ngakeh ayil a. Wis saiki lagi nerkep dalika uti menglapat dalika iku mubtada. Wis serom karo mau samanani dalika mubtada. Wa mau te perkara badal kang sidalika iku al khabaru. Khabar rupane al yaumu. Nah, wa maknau te maknane yaum sing ra ono penjelasan iku yaumul qiyamah iku dinen. Penak to karek maca. Ya istirahat kok terusno suratun.
Singkat cerita tadi kan beberapa orang yang nggak benar kemudian mendapat adab, nama. Beberapa orang nggak benar kemudian mendapat nama adab. Terus yang diistisnakan, yang dikecualikan itu orang-orang yang benar, dimulai dari ilal musallin, nama. Dimulai dari nama ilal musallin. Terus apa? Dari surat nama, surat Ma'arij ya, ilal musallin. Mereka diterangkan jadi sholat itu bukan sekedar apa wajib, tapi juga penghilang adab, penghilang apa? Adab. Dzukira lana anna Daniel na'ata umat Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Terus Nabi Daniel, jadi Daniel itu nama nabi. Ya nabi ini Bani Israel, orang nabi Bojonegoro. Nah, ini mubalak cukup, mudin cukup. Yuskol ya ketika Nabi Daniel mensifati na'ata umat Muhammadin, di antara sifatnya itu yusalluna sholatan law shallaha qaumunuhin maghariku aw adun ma ursilat alaihim ar-rihul aqim aw samudu ma akhadat humus sayha. Jadi umat ini diberi hadiah sholat yang karena sholat itu andaikan kaumnya Nabi Nuh itu mau sholat itu mereka tidak akan tenggelam. Andaikan kaum Ad itu mau sholat itu tidak akan kena ar-rihal aqim. Andaikan kaum Samud itu sholat ma'akhudat humus soyha. Maksudnya mubalek sing ngedol anak sholat itu ora kena adab bener. Adol hajilah anak sholat itu ora kena aman. Maksudnya itu angel tuh menerangno. Naga dijak hasud gak paham. Naga dijak hasud gak paham. Fa'alaikum bis sholat fa innaha khuluqun lil mu'minina hasanun. Ya fa innaha khuluqun lil mu'minina hasanun. Maksudnya ngeten nggih, konstruksi ayat itu tadi kan cerita orang ndak bener apa cerita adab. Wes latihan pinter, keliru. Cerita adab. Konstruksi ayat tadi kan cerita adab. Dan juga cerita orang nggak bener. Maksudnya orang nggak bener kena adab, apa adab itu menimpa orang nggak bener? Apa nggak bener itu tanpa adab sudah tidak bener? Suara bener. Ya adab. Nah, penetralisir adab niku dawe Nabi Daniel ketika na'ata umat Muhammadin niku yusalluna sholatan law shallaha qaumun nuhin maghriku aw adun ma ursilat alaihim ar-rihul aqim aw tamutu ma akhdat musayha fa alaikum bisolat fa innaha khuluqun lil mu'minina hasan. Arungokno mawon kok sesuai rak pinter dhewe. Nah, terus tatu man adbara wa tawalla niki penting ganggu guru Madin. Kan mau kan maknane kan niki kula maca tafsir Tabari kula maca. Pasti kula ngerti nek sampean rasinau, mulane tak wacano. Dadi ini mboten suudzon sul yakin no. Sul yakin, seyakin-yakinnya kamu udah pernah baca. Ya, neraka tadi sifatnya itu menyenangkan sekali. Sifat neraka itu menyenangkan karena hanya manggil orang tad'u man adbara wa tawalla. Hanya memanggil orang yang kafir, yang tawalla anil haq. Kita kan Guru Madin, Kartanu, Kartu Muhammadiyah, Kartu beberapa ormas napa? Islam. Mubalek. Ustad. Nah, tenggene tafsir Tabari diterangkan laisalaha sultanun illa ala man satruse kafara wa tawalla. Wa adbara anillah. Kene kan gak tahu mengo sangka Allah. Malah gue jalalan ngalor ngidul. Nah, fa amma man amana billah wa rasuli fali salaha ali sultan. Jadi neraka tidak pernah dikasih kekuasaan untuk orang yang iman. Jadi kartu Madin ya, intensif Madin kok kabupaten. Ya, iku gowo ning akhirat iku gowo. Karena itu alasan neraka tidak berhak. Ya, iku narik kita kok wis gak berhak. Hafid, wis beres Mas. Ya, mubalek. TL apa nih perga ibu apa? Oh di Mukarome. Nah, jadi artinya gini ya, saya mohon semohon-mohonnya ya. Kata banyak ulama itu
bedanya karangan manusia sama ngendikannya Allah. Kalau karangan manusia itu bisa lafadz tuh di zina untuk pepaes atau menyesuaikan kofiah akhir bait atau apa. Kalau Allah ngendikan itu satu definisi. Nah, ternyata definisi neraka itu tad'u man adbara wa tawalla. Hanya manggil orang-orang sing adbara wa tawalla. Kita ini kan amanah ya ta'allama ya macam-macam ya. Ada agama macam-macam orang adbara no. Ngerti nak agama prospek ya diparani ya mau. Tapi kan gak adbara. Ini gak termasuk ini gak termasuk. Nah, ya jelas ya. Jadi laisalaha sultanun illa ala hawaniman kafara wa tawalla wa adbara anillah. Nah, kemudian yang ini bahasa vulgar yang keliru dari beberapa tafsir itu kata Imam Tobari. Setiap bilang fasbir sobron jamila itu kok terus dianggap itu dinasah ayat kita bahwa sabar itu awal Islam itu Nabi disuruh sabar, kemudian sudah tidak disuruh sabar lagi ketika dibolehkan kita. Ini juga dikritik ya, disalah-salahkan sama Imam Tobari. Dan itu saya setuju Imam Tobari karena saya baca di beberapa kitab yang kredibel lah, yang memang detail. Ya misalnya ini fasbir sobron jamila. Ya Nabi disuruh napa sabar. Dan beberapa kitab bilang kalau al-amru bisobri itu mansukhun bi ayatis saf atau bi ayatil kitab. Beliau ngendikan gitu. Hadza khina ya'muruhu bil afi anhum wa la yukafiruhum. Falamma umira bil jihad wal ghidha alaihim umira bisyidda wal qatli hatta. Terus wanu sikha hadza. Wa hadzal ladzi qala Ibnu Zaidin annahu kana umira bil afi bi hadil al-sumanu sikha dzalika qaulun la wajhalah. Li'annahu la dalalata atau la dilalata ala sihhati maqalam badil aujo allati tasihhu biha da'awin. Memang gayanya Imam Tobari yang ngendikan bulet-bulet sidik. Walaysa fi amrillahi ta'ala nabiyahu fi sabril jamil ala adal musyrikin ma yujibu ayyakuna dzalika amron minhu lahu bihi fi badil afal. Tak jamin ke bingung. Ini terus kena amron minhu lahu bihi fi badil afal. Iki karangane wong kuno. Tahun 300 Hijriah. Imam Suyuti tahun 911. Saya Abdul Haddad mun lebih 1100 pinten. Said Khaf 1300. Niki karang 1000 tahun 300 dari 11.000 1100 urung ana NU urung ana Muhammadiyah urung ana apa. Urung 1100 ya. Atas beliau ngendikan balkana dzalika amron minallahi lahu bihi fi kulil ahwal. Maksudnya amron minallah lahu maring nabi bi iklan sabar. Ngo angel temen ngoten. Sing sitok amron perintah minhu lahu bi. Minhu lahu bi. Amron perintah minhu saking Allah lahu maring nabi bi iklan sabar. Iku bahasa Arab amron minhu lahu bi. Loh, iki kitab kuno. Amron minhu lahu bi. Sing ngrungokno minda. Ya, balkana dzalika amron minallahi lahu bihi fi kullil ahwal. Fi kullil ahwal. Li'annahu sallallahu alaihi wasallam lam yazal min ladun ba'athahu wa ila an ikhtaramahu fi adzan minhum wa huwa fi kulli dzalika sabirun ala ma yalqa minhum min adzan qabla ya'dana wa lahu bi kharbihim wa ba'da idznillahu bi dzalik. Jadi sabar itu satu keharusan dan itu perintah Allah baik sebelum boleh kita maupun setelah boleh kita. Ya setelah kita kan harus nyabari orang munafik, podo Islami yang bulet-bulet itu. Jadi saya ngajit itu gue sholat, Nabi menangi masjid itu masjid diror. Jadi kalau kiai-kiai di menangi jenenge masjid itu juga apa? Lagi juga kegiatan penggalangan massa macam-macam. Artinya kan kita tetap nopo sabar. Dhisik jenenge ngaji golek ilmu, saya golek hiburan. Sampai ana wisata religi. Lah iku kan yo kudu sabar ngadepi umat sing. Dadi ora perlu manso, perintah sabar ora usah. Fi kulil ahwal, napa? Fi kulil ahwal. Kadang sabar ya. Nak pas rukun julak-jaluk blonjo yo sabar. Ora bangkrut leren wis. Ya jadi ini kitab Tafsir Tobari. Kalau setuju ya. Jadi problem apa?
Problem kita sebagai mufassir itu kadang tadi baca kitab satu itu masalah. Ya, jadi istisna illal musallin itu bukan sekedar orang jelek-jelek ini kemudian yang baik itu hanya musallin itu enggak. Tapi orang-orang jelek itu layak kena adab, soalnya orang-orang jelek itu layak kena adab dan sholat itu penolak adab. Jadi bukan sekedar merubah dari status toleh menjadi soleh, orang buruk menjadi baik, tapi status yastahikul adab menjadi yastahikul maghfirah. Jadi sholat. Nah makanya yusalluna sholatan law shallaha qaumun nuhin maghriku aw adun ma ursilat alaihim mursalatu. Adun ya adin ya kaum adin ya adin. Tapi adun wae lah. Au samutu ma akhudatu musyaikha fa alaikum bisolat fa innaha khuluqun lil mu'minina hasan. Jadi tatuman adbara wa taala itu jelas. Kan gak mungkin neraka. Weh guru Madin masuk neraka kan ora lucu to. Berarti neraka ora terpelajar itu. Lu jelas kan aturan neraka. Makanya saya bilang, Allah itu kalau ngendikan tuh detail dan Allah mendefinisikan neraka, jong kowe neraka. Tugas iku gantoli wong sing adbara wa tawalla. Iki sing mulang aqaid khamsin. Ojo mbok gantoli ngawur ngono mesti ngono. Dong nggih. Wis mulang aqaid khamsin terbatas formal untuk intensif. Jadi punya dua bukti. Siji nyatane guru Madin tangga-tanggane roh, nomor loro terdaftar ing kabupaten. Lah pertanyaane justru daftar iku ngurangi pahala gak? Ora ya. Gak ya. Umur 200 piro? Gak ya. Gak. Mosok 200 sing dadekno neraka. Bisa ya. Bisa ben guyu ta ben. Ben ora prot. Gak bisa ben guyu ta ben milihna lho maksudnya. Gak mesti lho, ketika ngekek iku ben seneng apa ben milihna lho. Oh. Wah, ora syukur. Ora syukur. Iku 200 sak wulan pisan. Oh. Lumayan aja. Iku semulang carane mlebu swarga. Gajine mulang. Lho, aqaid khamsin kan carane mlebu swarga. Iku regane sakmono. Ikhlas. Ya pokoknya neraka itu kandhani nak muk dekne iku berhak manggil tad'u man adbara. Lah kita iki man amana wa ta'allama wa 'allama sak terus. Pokoke ra iku ngono. Ora golongan. Ya masuk cocok ya. Terus ndak ini ya contoh gampang itu di fikih. Misalnya perempuan yang boleh dinikah itu siji enggak ada hubungan mahram. Terus gak bojone wong lho, Mas. Nah, artinya kan apa? Sekali bojone orang kan nggak boleh. Nah neraka juga sama kena aturan. Sing oleh mlebu mek kowe, sing oleh ning omahmu iku, wong sing man adbara wa tawalla. Artinya nak guru Madin ora oleh. Ngono lho. Dadi jelas aturan hukum. Wae kon ngaji fikih wae nak neraka nanti narik kowe. Ya kan syarat saya nikah kan harus ajnabiyah, ora ono hubungan mahram, gak bojone wong kok ya. Berarti neraka ya kena aturan itu. Lah iku karo iman ngono kok. Iman tapi belak-belak. Iku biasa lah. Enteng yo. Gagal dewasa ibu. Adbaro iku kan mungkuri adbaro dari kata dubur, membelakangi. Jadi Allah ngutus ngulon kaya ngulon. Senajan to ngulane miring-miring sithik. Nah, kalau adbar itu ndak Allah ngutus ngulon kowe ngetan sehingga terjadi penduburan itu dari kata. Lho nggih pancen ngoten. Kan akbala itu maknane madhep bil wajib. Lah kalau adbar pakai dubur. Berarti nak dipanggil Allah ngulon terus ngulone rada nyayek-nyayek. Rada error-error kuwi jek muter ngulon. Pokoke ora adbar tok goblok. Pokoke ora adbar. Ejek ngulon. Kadang-kadang kok angel. Lah nek kepen mlebu neraka ora apa-apa.
Ya kan adbaro kan dari kata dubur. Membelakangi. Saya kalau nanti mau kitab Madatul Lugha, tapi juga yo. Aku wong pinter tenan, babiku lho. Golek duit pinter kowe. Golek babon ra kasil yo pinter kowe. Sing ra kasil lho. Adbaro itu sesuatu yang dipertimbangkan unsur belakangnya. Makanya adbaro itu kan memperlihatkan duburnya, anduburin. Makanya orang pemikir, itu bahasa Arabnya pemikir itu tadbir. Karena orang yang memikir akibat. Anduburin itu sesuatu yang akibatnya kamu pikir. Mana Mbak Mun sering ngendikan, mulane wong kudu dispion. Spion itu kan mikir belakang karena dia apa itu memonitor yang di lah kowe ini orang tahu mikir belakang. Pokoke urip. Ya nyupir tanpa spion yo ngene iki. Gak jelas. Nah pilihan iki diakibat piye iku. Nah, maka ketika misalnya ada tadbir nisul ma'isyah atau al-mudabbir, orang yang dalam keputusan mikir efek di belakang kayak apa. Jadi eling-eling ya. Pokoknya walhasil itu nak kowe dipanggil Allah ngulon nah, miring-miring sithik ra apa-apa. Tapi aja terus madhep ngeta. Lah iku tawalla, artinya bener-bener mengo. Paham ya? Nah iki manuver sithik tapi maksudnya tetap ngulon. Ya ngitmai NU tapi yo ento, ngitmai Islam tapi yo ento, ngitmai Ka'bah tapi yo ento. Pokoke nyayang-nyayang iku. Dong ya. Tapi ya tetap ngulon. Misalnya yayasan yatim piatu ya untuk ono mobil inventaris numpak yatim tak mengurusi. Ya tapi kan tetap ngurmati cah yatim kan. Tapi ya untuk ya jelas ya. Kalau waca ben sampean ngerti terus ben sampean ngerti nah. Tafsir itu ngoten ya saya ulang lagi ya. Tadi kan innal insana khuliqa halu'a idza massahu syarru jazua. Terus pengecualian itu illal musallin kata gitu. Nabi dan Yanin kemudian di era Nabi Muhammad SAW itu rawinya itu dua yang dipakai ulama kita. Satu Ka'bul Ahbar, dua Wahab bin Munabbih. Ka'bul Ahbar, dua Wahab bin Munabbih. Nah, itu yang terus riwayat ini yang dipakai Abu Nu'aim fil Hilya. Jadi kalau mau cerita versi orang Yahudi pasti ikut bab Wahab bin Munabbih atau siapa? Ka'bul Ahbar. Nah, hal-hal yang nyuwun sewu Sayyidina Umar tidak tahu, Sayyidina Umar juga manusia, ada ilmu yang beliau tidak tahu. Itu tanya orang namanya beberapa di antaranya Abdullah bin Salam, tanya Kabil. Makanya Sayyidina Umar pernah enggak paham ayat ini. Alladzina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Orang-orang yang saya kasih kitab itu kenal Muhammad, dulu itu rujukannya Muhammad, kayak mereka kenal anak mereka. Kata Abdul bin Salam zaman itu, juga Ka'bul Ahbar kemudian, bal ma'rifati bi Muhammadin asyad. Bahkan pengetahuan saya tentang Muhammad itu asyad lebih detail. Tapi itu jurungono, sing kedua itu jurungono. Nah kenapa bandingannya anak? Jari Abdul bin Salam. Wa ma adri mata fa'alun nisa. Nak anak ibu cukup, mbak, nak penumpang gelap itu. Nak sing dadi Nabi Muhammad itu jelas, sifat-sifatnya jelas. Lah anak-anak, wa ma adri ma taf'alun nisa. Gak bakas bojomu cerita. Penumpangnya itu gelap tawar ini. Langsung paham. Itu nak dijak elek kok, Pak. Nah, loh, ya kan dari kok malah ngajak suudon. Angel kan dan ngomong angel. Nah, dan terus akhirnya kan ini cerita otoritasnya ahli kitab. Makanya saya tadi bilang, ya ahli kitab itu penting selain Yahudi Nasrani juga siapapun yang terpelajar. Nah, terus cerita Ka'bul Ahbar kula nate teng Masjid Umar. Ka'bul Ahbar niku mantan orang Yahudi, kemudian dia Islamnya itu paling terlambat. Dulu kan yang Islam awal kan golongannya Abdul bin Salam. Nah bukti kalau orang terpelajar penting, Allah nate iktafa itu nganggap cukup kesaksiannya wong ahli kitab. Ini tuh kul kafa billah syahidam baini wa bainakum wa man indahu ilmu minal kitab. Itu hampir semua rawi nafsiri Abdul bin Salam. Nah di era modern Ka'bul Ahbar itu menangi Nabi, tapi orang iman, dianggap datanya orang lengkap.
Jadi mulai kunane kunung Yahudi mbolet. Mergo Nabi dekne mau didatang ngeten. Walida bi Makkah wa hijratuhu bil Madinah. Wa sultanuhu bisyam itu enggak ada. Nabi berakhir wafat di Madinah. Enggak ada sultanul Islam di Syam. Kabul Akbar adalah Muammar dikasih umur panjang, adalah menangi nyun sewu cara lahir iki cerita. Muawiyah itu ngalahno pertarungan mbek wong Irak. Sayyidina Ali nang Kufah nang Irak, Muawiyah teng Syam. Singkat cerita cara lahir Sayyidina Muawiyah menang terus bikin pemerintahan di Syam. Disebut wasultanuhu. Terus pas itu Syam jadi sentral Islam. Kufah anak cabang ya. Terus dia Islam. Tapi sajane Islam ini sebelum itu sudah Islam mergo menangi Umar naklukno Syam. Jadi Umar itu di antara futuhat Umar paling fenomenal Fatah Syam. Nah, Syam dulu itu adalah wilayah yang memasukkan Palestina, Israel dan macam-macam. Dulu Adnal Ardi yang dimaksud taklukan Romawi termasuk Palestina. Dulu dikuasai Romawi, era Umar dikuasai. Nah, itu terus dianggap sebagai Sultanuhu Syam. Kabul Akbar masuk Islam Mas. Bareng masuk Islam dijak gawe masjid ning gone Sokhra ning deket Masjid Aqsa teng Sokhra. Misalnya Ka'bah itu teng Jakarta, Sokhra itu teng mriki, teng Narukan mriki. Iku kon gawe masjid kiblate ku wetane Sokhra. Jadi Kabul Akbar ben kiblatku iku ijek. Misalnya kok Mekah iku ning kono ndi Kalimantan kok Kalimantan ndi lor. Nah, misalnya Kalimantan kono kiblat itu kon tetep gurine Sokhra. Jadi dekne guling-gilingan nak kiblat itu wae dekne. Dadi kok nak dekne setengah Yahudine kumat lho cek madhep Sokhra. Lah jenenge Umar kan wonge temperamental ngamukan. Terus dekne jarak gawe masjid sing melakangi Sokhra. Dong nggih. Ya, jadi misalnya iki Sokhra, ya misalnya Ka'bah kan karwan ning kulon, nah ning kene ning kulon. Misalnya Ka'bah ning kulon kon gawe ning kene, iki Sokhra ya. Berarti tetap madhep Sokhra. Meskipun ya madhep Ka'bah. Karena misalnya Ka'bah ning utara, masjidnya kon ning kene. Nah, masjid yang sekarang dipakai jamaah di Masjid apa? Aqsa. Itu kan bukan di Sokhra, di Masjid Umar itu. Lah itu membelakangi Sokhra. Semua orang tahu kalau Masjid Umar yang sekarang dipakai jamaah itu enggak di Sokhra, membelakangi Sokhra. Ben enggak ada alaqah sama masa lalu. Wes walhasil terus Kabil Akbar jadi konsultannya Sayyidina Umar. Dan maknani Quran sing model kayak tadi alladzina atainahumul kitab ya'rifunahu kama ya'rifuna. Ya terus puncaknya tadi dipakai yang di Liba itu Al Hadis Tsani an Yasar bin Atha an Kabil Akbar qala alamani abitoro ta ila sifran wahidan kana yadkhimu wa yakhuru sunduk fala mata api fatahtu fa idan fihi nabiyun yakhruju akhir zaman mauridu Makkah hijratuhu bil Madinah wa sultanuhu Bisyam. Lah itu yang Kabul Akbar enggak menangi zaman Nabi mergo ngono sultanuhu Bisyam. Era Abu Bakar belum, era Umar sudah. Jadi dekne dakhalal Islam zaman Umar. Era Muawiyah luwih jelas meneh pancen wis dadi sentral Islam. Itu makanya Dawe Mbak Mun itu sering Dawe kula. Dan itu beliau ngendikan itu di Masjid Nabawi. Aku gak ngarah bodoh niki ngarepe Kanjeng Nabi. Beliau cerita. Kalau Allah menghendaki itu semuanya baik. Meskipun itu dohire cara syariat itu salah. Meskipun dohire cara syariat itu salah. Ya tadi. Tukaran itu cara dohir salah. Tapi barokah tukaran itu Islam sampai Irak sampai Syria. Dan ketika dinasti Umayyah itu kalah di Syria, itu ana wong jenenge Abdurrahman bin Dakhil. Lari ngulon, entek-entek perjalanan di kuda. Terus gawe Maroko, gawe Spanyol. Terus Al-Idrisi Al-Hasani damel Maroko, sing Abdurrahman Dakhil damel Spanyol. Terus Islam antos pergi barat. Iki barokah tukaran, ya barokah kalah. Mulane kula bolak-balik cerita, setan itu goblok. Wong kiai di anak 5 kon tukaran. Akhire sitok minggat juga pondok, sitok minggat ning pojok juga. Akhire pondok sitok dadi pondok 5. Iku setan kudu ngevaluasi carane. Lha mestine dekne iku dibarno wae ben uplak-uplek ning kono. Ben gak berkembang.
Jadi aku darani setan itu ora pinter-pinter banget. Delok pondok-pondok di tiap barokah tukaran. Lho coba Demak gak tukaran, ora ono Islam tok Jogja tok Solo. Lho nggih kan? Lho kan uplak-uplak ning Demak Bintor. Lah yo tetep kowe kudu yakin inna kaida syaitani kana dhaifa. Lho gak dhaifa ra iso ngaji waduh. Menawa saiki wis dugem kon. Barokah setan dhaifa nyatane kene ngaji macam-macam. Gak beda. Dong ya. Jadi, nah, tentang Sayyidina Ali, saya rungokno ten. Kula nu mboten menambah tidak ngurangi. Kebetulan saya itu hafal beberapa hadis yang dibutuhkan saat itu, dibutuhkan untuk diskusi. Mbak Mun cerita, dulu Nabi itu sering pesen, so taftahuna kada wa kada Nabi cerita, taftahuna al-Madinah, taftahuna Misr, wal Madinah khairun lahum law kanu ya'lamun. Tapi cung, meskipun kota-kota itu kamu buka, tetap yang baik itu kan tetap ya boh. Madinah. Ketika zaman al-fitnah, Umar disuruh pindah gak mau. Utsman kayak gitu dikepung Khawarij, diminta pindah juga gak. Alasannya Nabi sempat pesan taftahuna kada wa kada terus wal Madinah khairun lahum law kanu ya'lamun. Nabi selalu bilang wal Madinah khairun lahum law kanu ya'lamun. Tapi Sayyidina Ali itu tetap memutuskan pindah. Ketika beliau tawallal khilafah, ketika beliau jadi khalifah. Itu pindah Kufah. Dulu gak ada nama istilah Irak. Pindah putih Kufah. Karena Sayyidina Ali itu orang pinter. Yang setuju ya banyak, yang nentang banyak. Yang nentang berdasar hadis wal Madinah khairun lahum law kanu ya'lamun. Tapi beliau tetap pindah di Irak. Terus diikuti termasuk Abdullah bin Mas'ud. Dan beberapa sahabat yang pinter-pinter sebagian pindah ke Irak. Fitnahnya besar sekali karena beliau langsung konflik itu. Ada Khawarij, Haruriyah, beberapa peristiwa. Tapi barokahnya Sayyidina Ali pindah, Islam itu benar-benar nyebar. Nyebar. Akhirnya sing lucu Mas ning dunia kira asap. Tapi wong sinau sapa ora sinau tenanan. Iki kula sing termasuk sing tenanan sinau. As-sahhus sanad. Niku sanadu asih. Padahal ning Mekah itu ana qari'un Makkiyun niku Ibnu Katsir. Di Madinah ada qari'un Madani jenenge Nafi'. Tapi akrobul kiroah sanad dan itu asing. Godeknya wong Kufah. Wong Kufah itu langsung urun telu. Itu Asim, Hamzah, Kisani. Kenapa ya? Karena Asim punya guru jenis Abdurrahman As-Sulami. Itu terus dia menangi Sayyidina Ali, Abdul bin Mas'ud menangi. Ke urip teng Kufah. Akhirnya Kufah jadi kubatul Islam. Wong pinter ning Kufah. Ahli nahwu kabeh ning Kufah. Akhirnya nak ono tertib, itu ora ikhtilafu ahli Makkah al Madinah, tapi ikhtilafu Kufah wal Basra. Orang montong mbek Bojonegoro. Nganti efeknya lucu. Lho Mekah itu kota suci, ketuane wali ning Irak. Rupane si Abdul Qadir Al-Jilani. Mestinya ketua wali kan manggon kota paling suci. Akhirnya Imam Syafi'i kuwabe nak berbelajar khatam ning Madinah, iku cek kudu belajar ning Irak. Wabe, Imam Syafi'i sausé ngaji Imam Malik, urung puas, urung ning gone Kubatul Islam, yaiku maro Irak. Ketemu jenenge Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani. Ketemune ya ning Irak. Pusat Islam ning Irak. Ya wis biasalah. Pusat ya akhirnya jadi prahara macam-macam terus pindah. Pindah itu dinti. Walhasil itu ketika Sayyidina Ali ditegur, kenapa engkau pindah dari Madinah padahal Nabi ngendikan wal Madinah khairun lahum law kanu ya'lamun. Jawabnya lucu. Iku jenenge fasilitas. Mau khairun itu luwe apik. Nasrul Islam, Nasrul Din, iku wajib. Cara Jawane, cara Fasul Masail, sak dhuwure khairun. Oh, sak dhuwur. Maka Nasrul Islam. Kalau Islam ke Irak, ke Kufah, macam-macam, ke Persia, ke Yaman, ke Indonesia, macam-macam. Jenegoro. Montong orang lah terus dimodifikasi wong bingung-bingung itu terus dadine Islam model ngene ya dadine ngene iki. Nah maksud kula ngeten ya. Sesuatu sing dikersana Allah senajan to cara lahir itu salah. Kalau cara lahir itu tukaran itu salah. Jelas tukaran salah sih. Tapi barokah tukaran ini, tapi aja jajal loh. Maksudnya gitu.
Jadi cara kula setan iku kudu rapat ulang. Lho coba kiai 5 sak desa tukaran. Ajane kan malah di Baro kan uplak-uplak niku. Tukaran seminggat ning Papua, kiai ning Papua, seminggat ning Batam ning Batam. Ora prospek terus ora mulai neh. Penak kan? Nah, termasuk Kabilah Bar tadi. Dekne ora gelem Islam. Sampai data yang, maksudnya berarti datanya kan detail. Maulid itu di Makkah ini sudah benar, Wajro itu di Madinah. Tapi dia ini janggal bahwa Sultanuhu besar. Kok tidak ada Sultanul Islam yang di Syam? Nah, data-data itu lebih lengkap timbang nyuwun sewu kepastian. Belum, ya jangan ngono. Wa ma adri mataf alun nisa. Wae redaksi ning ngono coba terus-terus nah. Lah sing hasud ya ojo. Kok kaya ngono datane iku wa ma adri mataf alun nisa. Mataf. Nah, akhirnya terus karena data itu sering benar, saya ulang lagi data itu sering benar. Kemudian Sayyidina Umar itu neng bab ini, saya ulang di bab ini ngaji sama Kabilah Bar takok. Iya sifatnya Nabi ngene gone. Nah, terus akhirnya tertemukan. Ya fu nabi salat kasufufihim bil kital saat terus kan yusabbihu wa jelas istighosa kan termasuk sifatnya kan yusabbihu wa ta'ala fi kulli siddati wa raha. Kowe re istighosaan lagi di dhuwit ya. Fi kulli siddati ya sufuna fi salat kasufufihim. Lah iki ra usah kowe tersinggung. Qulubuhum masakhifuhum. Nak pancen ke umat Nabi tenan, iku ora usah tek. Kayak Taurat itu ora ono sing iso maca kecuali nganggo buku. Injil enggak bisa dihafalin kecuali pakai buku. Lah kira ra cocok hafid hamalatul Quran itu bukti umat Nabi. Qulubuhum masakhifuhum itu diredaksi asli Taurat. Masakhifuhum anajiluhum fi sudurihim. Anajiluhum fi sudurihim. Lho iku yo delala kersane pengira. Bocah nyun sewu ora pati pinter lah. Nek hafal Quran yo gampang. Ora pati paham lah ya hafal. Lha iku fasilitas. Termasuk alamatnya Nabi itu kitab sucinya bisa dihafal. Bisa dilebakno barang maksudnya. Yanto akhirnya yanto ngomong. Yanto ya. Iku disebut qulubuhum masakhif. Dadi ati-ati nang mati Nabi minangka mushaf mereka. Kok kowe kabeh hafal Quran 30 juz kan tetep hafal kulhu. Berarti ada mushaf yang di hati kamu. Terus sing ora hafal kabeh lah nak bangsa fangki huma to balaku menan nisa masna wa sulasa berubah. Hafal kan? Hafal tetep. Terus sing tukang nganggur tapi didonga akeh. Duwe wa may tawakkal ala wa bahwa pasdu. Apa senjatane wong nganggur kan tawakal. Oh, no tawakal model ngono iku. Ya, jadi clear ya, terus cerita-cerita yang di sini ya, apa? Ya, clear ya. Terus kersane jenengan ngertos jadi ilal musallin itu termasuk bukan sekedar pengubah status dari apa tadi? Toleh ke soleh, tapi juga mustahikul adab jadi mustahikul maghfir. Kan kalau terus membaca suratnya. Bismillahirrahmanirrahim. Suratun makkiyatun wa yasamanun autisun wa isruna ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli ya'tiyahum adzabun. Inna satu men ingsun wa arsalna ngutus ingsun nuhan ing nabi Nuh ila qaumihi maring kaum nabi Nuh. Tak utus an anzir. An sedune kelakuan anzir ngekei peringatan sira. Oleh ngekei peringatan qaumaka biingdari qaumika. Kelan cara ngekei peringatan kaum sira min qabli ya'tiyah. Sedurunge ento teka hum ing qaumaka. Ilam yukminu lamun ora iman sopo kaumuka apa ada bensikso alimun kang melarang. Maksudnya Imam Suyuti sanggupnya jalalan Imam Suyuti. Sajane Imam Mahali barang, tapi memang identiknya dengan Imam Suyuti. Kan di sini dikatakan peringatkan kaum kamu sebelum kena adab. Loh, sekedar kaum kok kena adab ku piye? Makanya ditambah ilam yukminu karena yang yastahiqul adab itu harus lam yukminu. Makanya ditambah ilam yukminu.
Muklimun tegese nglarakno fid dunya wal akhirah. Qala dawuh sapa Nabi Nuh ya qaumi ini saat mening sun aku menadhirun sing ngekeki peringatan mubinun kang jelas. Ai bayinul ingzari tegese kang jelas ngekeki peringatan. Jadi tidak ada nabi kecuali punya kecakapan tak diatul murad kalau ngendikan itu jelas. Bayinul ingzari. An sene kelakuan ai bi an aqwala lakum ubudu. Nyembah sira kabeh Allah ing Allah taqulan wedya sira kabeh Allah wa ati ulan taat sira kabeh ning nak kowe gelem Islam yakfir mesti nyepura sapa Allah lakum maring sira kabeh min dunubikum ing dosa-dosa sira kabeh. Kowe kudu setuju nak min zaidah. Dadi dosa mesti sepura kabeh, rasa sebagian kesuwen apa. Min ente min zaidatun zaidah. Karena kalau anggap ora zaidah separo tok di sepura. Wah, lara kabeh. Mbon pokoke iki anggap kaul paling bener apa. Sing minta itu anggapnya masalah apa. Cuma zaidah. Suwen. Zaman ngene kok gelem ngaji, wis di sepura kabeh. Termasuk adol-adol ha mangku sepura. Zaidah ya. Ini rasa. Mergo final Islam mongko satemene Islam ya biru atau yufariu di sepuro di sebab Islam mau koblau kang sedurunge Islam. Lah tapi dia anggap ora krungu tapi adun utawa mene tapi dia ikroji hukukul ibad. Nah tapi mau krono ngetokno hak-hak ibad. Mesti ngene lho nek nak utang kudu disaur. Dadi hak Allah di sepuro tapi nak utang disaur. Ya sing ngono tok. Tapi nak sing terkait Allah tetap lunas. Jadi nak misalnya kok minta idea tetap sing kaitannya Allah itu selesai. Mereka sing idea mau li ikhraji hukukil. Jadi nak diutang ojo istighfar sahur. Utang kok istighfari. Nara nafkah bojo ya dinafa. Ojo istighfar. Bojo kelaparan astagfirullahaladzim. Wa yu akhir lan nunda sapa Allah kumisira kabeh bila adzabin lan siksa ditunda ila ajalin maring batas musaman kang tertentu. Manane ajalil mauti tegese ajal kematian. Inna ajala wa sak temene ajal sing digawe Allah bi adzabikum kelawan siksa sira kabeh lam tukmin lamun ora man sira kabeh ida jaan dengan teka apa ajal la yu akhir ora den tunda apa ajal la kuntum lamun ana sira kabeh tak lamun ngerti sira kabeh. Dalika mengkono-kono ajal la yu akhir ela amantum yektine gelem iman sira kabeh. Dan ini sering model Imam Jalalain kalau ngeropi pokoknya lau kuntum tak lamun saat terus itu buat jawab la amantum apa? La aman. Kalau kamu tahu pasti kamu iman. Berarti tidak iman tuh karena tidak tahu. Kala matur sapa Nabi Nuh Rabbi domenan ingsun ini saat mening ingsun ta'utu wajah aja ingsun kaum ingsun lan ing wektu bengi wa naharan wektu rina. Manane eda iman tegese langgeng mutasilan kang mutasil. Wedine ngono kaya takok. Tak sore nganggur berarti. Jadi maksudnya iku wedi. Kena cangkem-cangkem elek kok iku wedi. Kan bengi ambek rina. Berarti nak sore nganggur. Ora ngono maksudnya aku. Eda iman mutasilan. Repot so ngene-ngene iki. Wedi nak kira paham wedi tapi yo nemen cah mosok ngene ora paham. Fala mazid mongko ora nambahi hum ing kaum ya padha aja-aja ingsun illa firaron kecuali mau tambah melayu anil iman tegese melayu sangka iman. Tapi saya semakin dakwah semangat tambah do melayu. Mulane akhire guri-guri ngamuk pasutno kabeh menurut. Dakwah tenanan sebelum. Wa ini lan sak temen ingsun kulama dautus mangsane aja-aja ingsun hum ing kaumi li talfiro supaya nyepura panjenengan hum maring kaumi. Ja'alu mongko padha gawe sapa kaum asobya ing pira-pira drijine kaum fi adane ing dalam kuping-kupinge kaum. Segole Allah mau supaya ora krungu sapa kaum kalami ing omone itu. Momen tambah tak kandhani tambah kupinge disumben ora krungu. Ana kena ora gelem krungu kebenaran kaya kaum Nabi Nuh. Wastakso lan padha nutupi sapa kaum siabaw ing pakaian-pakaiane kaum. Ghottu tegese nutupi sapa kaum rusom ing sira-sirae kaum biha kelawan siap li Allah yang durus pendelok supaya ora ningali sapa kaum nek ingsun wis parah-parah ngrungokno ora gelem delok ora gelem wa asor lan padha ndlurung sapa kaum ala kufri mengatasi kufre kaum wastaulan padha sombong sapa kaum takabbaru lha iki penting sombong sapa kami anil imani sang iman. Tapi nek sombong-sombongan urusan sosial, urusan ekonomi itu gak mlebu takabur ini karena ini maknane takabur anil iman. Paham ya kok nganggo jas mlete barang kok ora takabur biasa. Nutupi kekurangan. Aman apa? Aman. Mereka maknane takabbaru anil iman. Istikbaran kelan sombong tenan.
Ya memang yang dikritik Nabi itu kan takabur tuh ghamtul haq. Ono sing riwayat ghamsul haq menolak keben. Nah, anak kowe ngene kan gak takabur, mau nglalekno masalah iku. Apik. Mletemu iku mlete sing diridani Allah seneng ra mlete. Perkarane nglalekno apa? Istikbaran kelan sombong tenan. Cuma ini mongko nuli sak temen ingsun udah out. Iku aja ingsun hum ing kabeh jiaron kelawan terang-terangan. Maknane bi ala soti kelan sak banter-bantere swara ingsun. Jadi metode dakwah jahar. Cuma ini mongko sak temen ingsun alan tuku banterno ingsun lahu maring kaum soti ing swara ingsun. Wa asratu lan grasakno ingsun al kalama ing kalam. Dadi model bengak-bengok nggih nate, model bisik-bisik nggih nate. Lahu maring kabeh isra kan bisik-bisik tenan. Dadi nabi niku dadi nabi ngomel ya dene hobi napa? Oh, mangkel deh. Gusti metode apapun sudah saya coba. Jahar nate, iklan nate, isror. Nah, tapi tambah ndelodro, no? Fakul tu mongko ngucap ingsun. Istaghfiru rabbakum. Istaghfiru jalo sepura sira kabeh rabbakum pengiran sira kabeh. Kowe jalo sepura minas syirik. Iki penting mergo kowe wong masya Islam ngene lha iku dosa liyane syirik ya wah akeh kowe. Mulane sementing istaghfiru rabbakum minas syirki. Nah, kowe misal khotiat ya lara kowe bendina salah, no? Kowe iku misale salah bar delok wong wedok, iki istighfar ya jek salah. Lah ora salah iki contoh paling gampangnya rasa tersinggung. Kowe kan salah akeh, delok babon, delok macam-macam. Lho bareng istighfar oleh kurang ajar. Kowe kepen di sepuro ben bus warga kan. Ya ben ngloni babonne. Dadi ora ono hubungane mbek pangeran kampane. Lah iya kowe di dosa akeh kepen di sepuro pangeran. Wis aku takok nek di sepuro ape apa? Terus ape apa? Balik meneh urusan babon. Jadi dari babon ke mulane dawe Arabi adab ya wastaghfaruna yahtaju ilal istighfar. Istighfar kita itu butuh istighfar. Nah, coba misalnya kita jadi mubalek salah omong. Terus viral tuh hater wae. Istighfar. Ya ben payu dadi mubalek meneh ujung-ujungnya ben kembali ke karir semula. Ujung-ujungnya bentuk apa ayo jajal. Untuk bisa kan payune kan. Ada kiai jatuh nyun sewu karena kasus tertentu, terus istighfar nangis supaya dikembalikan ke derajat semula. Balik nek gulane balik apa-apane balik. Nah, artinya istighfar kita ini masih butuh istighfar. Karena seperti itu, maksudnya karena seperti itu. Ya berarti astagfirullah, terus astagfirullah min astagfirullah. Dadi wastifaruna iku yahtaju ilal istighfar. Iku masyhur dawuh Rabi Adawiyah. Jajal ke istighfar contohno ya, yo. Kowe bar salah apa istighfar apa? Ndak misalnya gini, kowe diutang akeh, terus mbok sahur, terus istighfar kula nate ngel-ngel wong mukmin. Tak utangi setahun tujuan apa? Enggak, biar dilupakan salah kamu. Lu wong lalekno salah kan ya elek. Jadi kamu seakan-akan baik-baik saja tanpa masalah. Jadi asal ijek manusa bulet-bulet wis tak jamin. Cuma sing gedhe fadhole Allah. Mana sementing. Oleh babon ngono. Nah, malah ini istighfirullah mesti mendesak minas syirki. Maksudnya terus mergo ketika Allah maklumi yang soleh-soleh amatir ngene iki, soleh-soleh sing pas-pasan ngene iki. Pangeran oleh bayangno soleh mbi, alladzina yastandiguna kabirul ismi wal fawahisha illal lamam. Dadi Allah bayangno soleh mbi ya soleh tapi ya pas-pasan, tapi nak bangsa lamam iku ya tetep padha-padha kopi ya golek sing piye iku illal lamam apa? Ilalah. Ya, jadi eling-eling. Jadi memang di bab-bab itu orang-orang sufi itu lebih benar ya, karena terus cara pandang itu lebih jauh. Makanya kalau buatan setuju, redaksi istighfar saja itu tidak setuju. Nanti kalau Anda kelupaan syukur itu repot. Kalau ke istighfar eling dosamu terus, pakaan naka
lam yuqaddir laka wa bi sholati subhi wala bi sholati dhuhri wala bi sholatil asr. Koyo hubunganmu mbek Allah itu salah-salah tok sehingga kamu istighfar terus. Padahal tadi pagi kita dikasih hadiah Allah bisa sholat subuh, sholat duhur dan sebagainya. Makanya mazhab Syadziliyah itu anti istighfar berlebihan. Karena takutnya orang hanya ilang khotiat, seakan-akan tidak pernah difasilitas ditakdir hasanat. Masyhur udah Abdul Hasan apa? Asy-Syadzili. Makanya Sayyidul Istighfar orang kata Abu Ulaka bi ni'matika alayya wa Abu Idzambi nomor lurus gampang lah Firli. Karena kalau kita sampai terlalu istighfar, kemudian Anda lupa muqaddar. Tadi misalnya Munib eling nak ngedol tawaf. Tapi kan muqaddar ana wong ra iso tawaf disakno. Ana wong ra iso umroh di umrohno. Senajan to bayar gitu. Maksudnya ngene, wong aja eling salah tok. Piye-piye biro ini juga menjadikan orang gampang umroh. Pengajian ya padha wis tak bela tetep. Baru kaya ono kiai-kiai sing gelem duta ngalor ngidul, di sana-sana dengar. Jenenge Islam itu dengar. Paham ya? Cocok rene. Cocok. Lah kok soal tuwa ya istighfar. Tapi delok sisi ya ono gunane. Mulane tetep Abu Ulaka bi ni'matika alayya. Itu kalau setuju banget. Terus ketika Allah Ta'ala ngutus Nabi ini istighfar itu idza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aitan nas yadkhuluna fi fasabbih bihamdi rabbik. Itu nak cara i'rab Mas. Fasabbih mutalabbisan bihamdi rabbik itu enggak boleh, harus satu paket wastaghfiru. Jadi akhirnya Nabi kalimatnya subhanakallahumma bihamdik astaghfiruka. Subhanakallahumma bihamdik astaghfiruka. Karena kalau hanya istighfar tuh menakutkan kamu hanya eling sisi muqaddar ping nglakoni sayiat. Seakan-akan Allah ndak pernah ngasih kamu ditakdirnya tadi ditakdir subuh, ditakdir go jalalan ngalor itu, kadang go sawi jembra opo itu kok. Lho gak gampang lho Mas, orang bisa senang di majelis ngaji. Mungkin wong liya senang ning majelis dugem kita majelis jalalan Mas. Masyaallah tenan. Zaman gini lho ono. Hari gini ana wong farah bitoat itu kan wah top tenan. Lu tak 2024 lho ya. Zaman now. Hari gini. Makanya fasabbih iku bihamdi rabbika. Nyatanya Allah nembe ngendikan wastaghfirhu. Dan ketika Allah ngendikan wastaghfirhu digawe enteng, innahu kana tawwab. Artinya usaha pasal istighfar itu sampai lewat kayak aman. Tawwab itu tak tompol. Tapi kata syukur itu ndak. Allah Ta'ala mubtadi'an kitabahul karim. Alhamdulillahirabbil alamin. Berarti kata syukur ini segala-galanya. Alhamdulillah. Ketika kita masuk surga juga alhamdulillah alladzi hadana li hadza ma kunna linahtadiya. Orang-orang bu suara kok astagfirullah. Kula nate saweran kok mlebet swarga Gusti astagfirullah. Nah, tetap alhamdulillah. Makanya cara madzhab Syadzili orang sering eling dosa itu masalah besar. Karena seakan-akan Allah tidak mau amalah ke kamu dengan segala kebaikan. Itu sudah di madzhab Syadzili. Mereka ketika Allah cerita istighfar itu hanya nomor 3. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu. Akhirnya redaksinya 3. Subhanakallahumma bihamdik astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma. Syukur penting, napa? Ketika sudah istighfar, kudu yakin, wa yursilis sama istighfar minasir gitu, napa? Istighfar minasir. Yursil mongko ngutus sapa wa taala sama ing langit ail matara sing ngutus ing udan, misale wa kanu lan ana sapa kaum nuh kot muniu, teman-teman den cegah, kot muniu majan. Teman-teman den cegah sapa kaum nuh emator. Aniku ngatasi sira kabeh midroron digawe ing deres banget. Kasirot durur sing banget deres. Wa imtid lan dawakna sapa wa ta'ala kum sira kabeh bi amalin lan beprodonya wa banina biro-biro anak. Makanya orang banyak harta itu tidak perlu dikritik terus tidak sufi karena fasilitas istighfar diterima di antara natijahnya itu wa yumditkum bi amalin. Jadi tidak apa-apa kamu kaya enggak apa-apa. Anak kire wis kan wis ora apa-apa. Artinya gini, kamu jangan nuduh kalau orang banyak harta berarti orang jelek enggak. Karena di antara bukti ya, di antara bukti istighfar makbul itu wa yumditkum. Tapi rasa mabuk mukhalafah gak usah. Berarti nak ija kere, berarti mardut aja ora usah tok kono. Banyak menyinggung no.
tersindir. Ya, tapi yang jelas itu di antara faedah istighfar wa yumditkum. Berarti apa? Imdad bil amwal itu tidak menunjukkan kefasikan. Wa banian beberapa anak lanang wajal. Anak lanang kok mbok sitok ya oleh Mas. Ini orang pikiran anak lanang akeh ya kombok. Lho kan. Wa jalan guys sapa taala lakum maris kabeh jannat ini boro-boro perkebunan. Bahasa Tina tegese perkebunan. Wa jalan guys sapa awal lakum maris kabeh anharon ing boro-boro sungai ejariatan tegese ingkang wingi. Maksudé ora ngandel mek kowe. Wedine ku nak sungai tok ora ono banyune nggo apa. Sungai kan asal cekungan itu ada air atau enggak kan namanya sungai. Betul atau temotong. Jadi oleh ngandel itu. Sungai cekungan, sing ngene ku jenenge sungai, ada air maupun tidak. Maksudnya wedi nek kowe gak paham, maksudnya tambahi jariatan. Sing ana banyune mili, ono. Wah, ngenyek kita ya. Malakum la tarjuna lillahi wa qawar. Jadi begini makanya aku usul tenan jenengan. Kena wis saleh pas-pasan ini ora usah saleh teman-teman. Cara kula memang harus belajar usul fikih. Karena ora usah belajar kabeh, Mas. Misalnya cukup sinau masalikul illah, napa? Masalikul illah tawafal. Karena kalau ndak itu Quran nyun sewu kayak kelihatan mati. Memang dulu Quran turun dengan logika usul fikih. Dengan logika napa? Maksudnya memang manhaj. Kan ada manhaj adat, lughat, tapi ada manhaj akli. Ada manhaj ini diwakili usul apa? Oke. Misalnya gini contohnya. Saya tuh sering ketemu orang yang macam-macam. Saya hanya percaya nas, percaya apa? Saya tidak percaya dia. Ketika saya bilang, berarti Anda kalau naik Innova nggak perlu baca subhanalladzi sakhkhara lana hadza. Karena di Quran hanya wal khayla wal biwala wal hamira litarkabu. Tapi kalau kamu pakai usul fikih, khail itu markub. Nama khail itu ketika kita punya khail markub harus syukur, punya Innova juga sama. Sama-sama baca subhanalladzi sakhkhara lana. Fala taqullahu ma'ufin juga sama. Dilihat masalikul illah. Ya, innal ladzina yaquluna amwalal yatama zulman. Orang tuh enggak boleh makan harta anak yatim. Aku gawa alpate kok. Kan enggak makanan. Aku jupuk duwike kan enggak. Tapi kalau pakai masalikul illah, sama enggak usah pakai kias awlawiyah, pakai masalikul illah. Kenapa kok dilarang aklu malil yatim? Karena ifsad. Membawa alfa itu lebih. Fala taqullahu ma'ufin juga sama. Kenapa diharamkan bilang ufin sama orang tua? Karena itu idza. Tapi di bab yang harus idza, ufin itu juga dilarang. Misalnya gini, kok nak ketemu tentara Jepang sing jajah di zaman ojo muni jancuk. Ya mesti pas perang nah. Maksudnya yo tembak kan gitu di bab. Karena masalikul ilahnya itu tentang idza. Makanya dari Imam Ghazali, masalikul ilah putuskan dulu. Saya ulang lagi ya. Dulu kita kan pernah dijajah Jepang. Terus kita perang sama Belanda di Surabaya, perang sama dulu ini cerita dulu. Terus kamu bilang sama anak buah kamu jangan bilang jancuk tok lo ya. Karena kondisi perang. Paham ya? Maksudnya if'al ma huwa asyaddu min dzalik di bab if'al ma huwa asyaddu min dzalik. Wong perang kok mau muni jancuk tok ku piye. Tapi di bab ikramul waliden ufin itu walian. Adnal idza saja haram. Apalagi tapi andekan lausi qad hadil ayat fil kital ma'al harabiyin. Ufin itu maknane ra ngono. Apa adamul iktifa bi ufin. Dong. Saiki orang wong ngaji tafsir tapi ra ahli usul fikih ruwet. Ya sama, jannatin itu Allah Ta'ala ngendikan fi ma'radil minan. Benar-benar dalam konteks Allah menghitung nikmat. Lah nak kali cekungan tok digopo nak ora ono banyune. Dong ya. Paham ya? Lah sama Allah ngendikan perawan niku ning swarga, bidadari lho sing kowe ning donya wae ora wani iku. Abekaron perawan terus nak perawan tok suwelek wireng piye ya ora ngono. Cerita perawan dalam konteks kenek mata, lah nak perawan tok semrongos kuriting gumendut. Dong nggih. Yang lah iku meloke ning apa masalikul illah. Orang ngerti.
Dok ya. Lah iku wis paling gak sinau lah masalikul illat ku piye. Lah nek misale kok apa mau cerita abgaran kok nang elek lho ora tau. Kontek kenek. Ya misalnya ngene, wah susah ora di dhuwit. Ya wis tak kei 500 rupiah. Sementing duwe. Ya repot. Maksudnya iku konteke ngeluh iku mergo ora ana dhuwit sing nggo kabul kajate. Ya kok malah ha. Aku gelem undang kowe nek sawe templek kandel. Jebule 2000-an kandel. Iku ora tau ngaji masalikul illah. Mesti kandel jumlahnya besar, banyak. Jadi ra apa-apa sak lembar tapi 1000 Singapura. Dul. Singapura orang Singapura. Kowe duwe apa? Gak duwe apa. Paling real. Real kok mergawe apa? TL. Saya nak wong ijol di mel lho. Wong ijol dibadeni yo. Samit-samit tenan. Ya jadi eling-eling ya, penting masalikul apa? Iya, itu penting. Karena nanti terus kelihatan pola. Nah, makanya terus dewe kalau punya kitab usul fikih yang termasuk paling kula sayang sampai ngedikan gini. Orang dulu itu himmatuhum itu takdiyatul maksud. Terus beliau sampai ngedikan gini. Lah tidak uman takut damahum. Mereka tidak pernah memaksakan mirip-mirip orang seniornya. Sementing takdiyatul maksud. Misalnya contoh gini, ini contoh paling gampang masalah gini. Dulu mungkin Wali Songo, mungkin sebagian kayak pakai Sunan Bonang, pakai Kalijogo. Tujuannya kan bilisani kaum, zaman itu bilisani kaum. Nah sekarang terus kue apa main ngono? Konteksnya sudah Contoh lagi, saya kan lama hidup di Jogja, hidup di kota lah. Nabi itu jelas hanya ngendikan fal yukrim defahu, tamu itu dihormati. Tonggo fal yukrim jarohu. Mungkin kalau orang kampung, ukuran ikram itu ketemu nanya, karena tanya itu tidak sombong. Tapi kalau ini kota kok takok, malah ida itu kan, karena orang kota itu suka privasinya terjaga. Ya sudah karena tadi ketika Nabi ngendikan fal yukrim jarohu defa itu maknanya ikram itu orang menjadi terhormat. Ternyata orang kota itu kalau privasinya terganggu itu nggak terhormat. Wong desa wali anak rasi takok itu udah. Ya sudah delok masalah pilih penting itu ada nilai ikram. Nah dia bab yatim juga Allah ngendikan kala balatu kriminal yatim. Jangan hanya memberi tapi ada ikram. Lu ngekei duit receh depan umum itu ikram enggak? Ngekei dipertontonkan depan umum itu ikram enggak? Jangan sekedar memberi tapi ada unsur ikram. Ikram itu ya jumlahnya pantas, modelnya juga pantas sehingga anak ini tetap terhormat. Maksudnya ini lah, aku sanggup tebelah yang podium isen lah. Lah iya isen tetap sekedar etok tapi tidak ikram. Nah saya delek tapi delek lah misalnya 10.000. Nah intinya Allah begitu meniati lafadz yang dipilih, intinya Allah begitu meniati lafadz yang dipilih. Jadi ketika hubungan dengan orang anak yatim atau orang tua atau orang kita hormati itu jangan sekedar memberi, ada unsur. Karena apa tadi? Memberi itu menyenangkan. Jebule mbok kayak tangan kiwa jumlahnya tidak besar depan umum itu tidak ikram. Berarti kan lucu kan? Memberi itu ganjaran karena apa? Menyenangkan kan? Jebule ada memberinya ada tapi malah menghina. Nah, itu jenenge masalikul illah. Jadi masalikul illah itu ruangnya itu luas sekali. Ya, ruangnya itu luas. Sehingga nanti lafat-lafat yang nyuwun sewu cara lahir itu terbatas. Itu lewat masalikul ilah terus menjadi umum. Ya misalnya begini lagi. Nabi jelas ngendikan ya Aba Darin atau ya Mu'ad atau ya Aba Hurairah itu kan jelas ya Mu'ad inni uhibbuka. Ya Mu'ad saya ini senang kamu. Fakul dubura kulli sholatin sebagian ayat fala tada'anna dubura kulli sholatin Allahumma inni ala dzikrika syukrika wa Sekarang pertanyaan gini, yang jelas Dawu itu Mu'ad. Mu'ad itu afrod, satu orang. Dan Nabi malah nyebut ya Mu'ad. Ya. Tapi masalikul ilahnya apa? Nabi itu mursidun di kaum. Apa mursidun? La Mu'ad min kaumi. Berarti al-maksudul adzam itu adalah kaumuhu. Wal Mu'ad fardun min kaumi. Jadi diwalik, ini mukhtasun bil Mu'ad. Makanya ada ulama yang bilang jari sopo amu khosos sampai mukoyat malah ndak jadi. Justru mukoyat itu juz'un min afrodil am. Diwalik.
Ketika Nabi ngendikan ya Mu'ad ini uhibbuka, kowe bayang no, semua umatnya Nabi juga berhak mendapat status ini uhibbuka. Dan semua umat Nabi juga berhak melakukan wiridan Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husnika. Ora oleh kowe ngarang kitab terus. Wa hadza sharihun fi anal mukhatab bidzalika Mu'ad. La yaf'aluhu ghairuh. Fa innan nabi lam yadkurhu. Bento kowe. Mergo mau sesuai teks apa? Hadis. Lah nek nuruti ngono ya ora sida ana panduan Nabi. Wong hadis iku ngarepe Abu Hurairah ya Abu Hurairah, ngarepe Mu'ad ya Mu'ad, ngarepe Bilal ya. Wah aku parmen kok. Aku dudu Mu'ad kok. Ribet. Makanya kalau seneng ya, Pak. Ya ngaji usul fikih nggo syarat ya ora kudu pinter-pinter banget. Ora calon mufti wis pokoke. Ya pantes-pantes terus kepenak loh maksudnya nak ono apa masalikul. Terus nanti kelihatan pola. Makanya Sayyidina bin Abi Salam tuh ngotot. Ketika orang fakidut tahuran, orang enggak bisa sesuci. Orang enggak bisa suci. Misalnya mustahadah, kalau perempuan tuh mustahadah, keluar darah terus. Atau lelaki beser. Itu cara sinten. Sayyidina tetap harus sholat dan dia dihukumi tahar. Kenapa? Ya karena dia fakidut tahuran, tapi syaratnya sholat kan suci. Itu syarat saya sholat mergo suci. Tapi sholat itu kusida biha at-ta'zim lillah. Jadi wujud sujud itu kusida biha at-ta'zim lillah. Karena saya kita ta'adzur toharo itu mau takmilah. Ketika ta'adzur toharo ya tetap ta'zim lillah itu harus ada. Ojo kok kowe misalnya terus salisul bauli cawe itu istiqadah terus ngegeng. Alhamdulillah cara wajib sholat. Rusak agama kena rai-rai itu rusak. Lah sesuai cara Sayyidin. Kalau itu terjadi berarti boleh dibahaskan gini. Alhamdulillah cara wajib takdim ning Allah. Kowe gelem dadi wong Islam sing raine ngono iku. Jadi dibalik. Kenapa sholat harus suci? Karena sholat itu takdim lillah, maka memilih ahsanil akhwal yaitu suci. Ketika suci tidak bisa, maka keharusan takdim tetap. Nah, ya tadi misalnya Tuhan latihan nyai ngomong. Contoh tadi Jong, kalau jemput saya pakai Innova karena Toha Kiai Desa roh iku Innova. Jebule sing jupuk nganggo Alphard. Goblok mau Innova kok Alphard. Tapi kalau pakai Masalikul Ilah kan selesai. Maksudnya Innova iku ya ora Toha iku Innova. Barang Alphard ya alhamdulillah. Karena Masalikul Ilahnya itu pokoknya dene mau modal ngono lho. Tekone ya Masalikul Ilah kan dene kepen tekone majelis gak. Ya. Angel tuh menerang nol. Innova yo gelem, pentre gelem. Dong ya. Les pokoke kira-kira ngono, masalah kuliah kira-kira ngono. Yes. Waktu kia. Mohon kula terusno. Malakum la tarjuna lillahi wa qara. Lah niki penting. Mate apa iku lakum mudi sira kabeh la tarjuna ora arep-arep sira kabeh lillahi maring Allah wa qara ing ketenangan. Orang kok mencari ketenangan di luar Allah Subhanahu wa taala. Kenapa sih kamu kalau ingin tenang enggak mencari-cari Allah saja? Kayak kita lah, kita tenang mergo salat, tenang mergo golek ilmu, tenang mergo nglakoni kebenaran. Itu sudah benar. Karena kepinginane pangeran iku malakum la tarjuna lillahi wa qara. Atas kul bi fadlillah bi rahmatih fa bidzalika falyafrah. Kena Islam tenan, soleh tenan dengan hal-hal yang baik itu kita seneng. Karena mungkin di luaran sana ono wong senenge ngenteni mak. Kita cukup dengan taat iso seneng. Itu luar biasa. Makanya ditakokno malakum